Kami melaju dengan kecepatan tetap. Jadi, ano tahu? Apa yang benar-benar ingin saya capai di sini adalah mengapa. Ano tahu? Mengapa membuat mobil yang sangat cepat dan sebagainya. Dan saya pikir ada sesuatu yang cukup penting bagi masa depan energi berkelanjutan. Pernahkah Anda bertanya-tanya apa yang dapat mengubah industri kendaraan listrik secara total, tepat saat industri tersebut mulai mendominasi pasar? Nah, Elon Musk, visioner di balik Tesla, SpaceX, dan Neuralink baru saja mengungkapkan sesuatu yang dapat melakukan hal itu. Dan tidak, itu bukanlah iterasi lain dari teknologi baterai tangki Tesla. Kali ini, berbicara tentang jenis mesin yang sama sekali baru, yang dapat menghancurkan persaingan dan membuat kendaraan listrik tradisional berjuang untuk mengejar ketinggalan. Mungkinkah langkah berani Musk ini mengganggu industri yang telah dirintisnya? Atau apakah ini sekadar langkah lain dalam usahanya yang tiada henti untuk mendorong batas-batas teknologi? Kita akan menyelami lebih dalam teknologi di balik mesin ini, cara kerjanya, dan mengapa ia dapat mengubah tidak hanya pasar kendaraan listrik, tetapi juga seluruh dunia otomotif. Nantikan terus, karena apa yang Elon Musk rencanakan sungguh revolusioner. Bagaimana implikasinya? Mungkin saja semua yang kita kira kita ketahui tentang transportasi, kemunculan kendaraan listrik, dan keunggulan Tesla akan berubah. Kita harus mencermati kemunculan mobil listrik dan posisi Tesla sebagai pelopor dalam gerakan ini untuk memahami pentingnya penemuan terbaru Elon Musk. Berkat peningkatan teknologi baterai, penurunan harga, dan tekanan di seluruh dunia untuk mengurangi emisi karbon, mobil listrik telah secara bertahap melampaui kendaraan bermesin pembakaran internal konvensional selama dekade terakhir. Dengan diperkenalkannya Model S, Model 3, dan Model X, Tesla telah memantapkan dirinya sebagai pelopor dalam tren ini. Tujuan Musk adalah mengubah mobil listrik menjadi pilihan yang umum, kompetitif, dan bahkan lebih baik daripada kendaraan bertenaga gas, alih-alih menjadi produk khusus untuk orang-orang yang peduli lingkungan. Ia berhasil mengcapai tujuannya. Akselerasi yang unggul, jarak tempuh yang lebih jauh, dan teknologi canggih membedakan kendaraan Tesla dari pesaingnya. Namun, dengan perusahaan mobil lain yang berlomba-lomba mengejar ketertinggalan dengan model kendaraan listrik baru dan peningkatan produksi, posisi dominan Tesla masih jauh dari kata pasti. Disinilah mesin revolusioner yang dikembangkan oleh Musk mulai bekerja. Ia merevolusi bisnisnya sekali lagi, tidak puas hanya dengan meningkatkan teknologi baterai. Akankah inovasi ini menyebabkan Tesla semakin tertinggal dari pesaingnya? Atau akan menarik pendatang baru? Apa keunikan mesin ini? Elon Musk telah mengisyaratkan adanya mesin baru, tetapi apakah itu? Dan apa bedanya dengan motor listrik konvensional yang digunakan pada kendaraan listrik modern? Mayoritas kendaraan listrik, termasuk model Tesla, menggunakan motor listrik dan baterai lithium-ion untuk menggerakkannya. Meskipun teknologi ini telah menjadi jauh lebih baik selama bertahun-tahun, teknologi ini masih memiliki beberapa kekurangan, seperti waktu pengisian yang lambat, kerusakan lingkungan akibat penambangan logam tanah jarang, dan baterai yang memburuk. Namun, mesin baru Musk lebih dari sekadar peningkatan sederhana pada teknologi kendaraan listrik saat ini. Ini adalah bentuk baru penggerak kendaraan listrik yang memiliki kemampuan untuk mengatasi beberapa masalah paling mendesak yang kini dihadapi sektor ini. Rumor yang beredar menyebutkan bahwa mesin ini mungkin adalah mesin jet listrik yang akan menggabungkan penggerak jet terbaik dengan tenaga listrik untuk efisiensi dan kinerja maksimum. Inovasi ini, yang mengambil inspirasi dari mesin jet, dapat memanfaatkan penggerak udara untuk menggerakkan kendaraan, berbeda dengan motor listrik konvensional yang bergantung pada tenaga langsung dari roda ke jalan. Bayangkan kendaraan listrik dengan pengendalian seperti jet, termasuk akselerasi yang lebih cepat, jangkauan yang lebih jauh, dan baterai yang lebih ringan. Keunggulannya dapat mengubah cara pandang kita terhadap transportasi pribadi selamanya. Apakah teknologi ini jauh lebih maju dari zamannya sehingga tidak akan berfungsi pada kendaraan jalan raya? Cara kerja mesin jet listrik. Meskipun konsep mesin jet listrik didasarkan pada konsep rekayasa yang sebenarnya, konsep ini memiliki nuansa fiksi ilmiah. Untuk menghasilkan daya dorong, mesin jet memanfaatkan udara dan mengarahkannya melalui turbin. Pembakaran bahan bakar fosil menggerakkan mekanisme ini pada mesin jet konvensional. Namun, berkat penemuan Musk, tenaga pendorong dapat dihasilkan dengan memanfaatkan udara menggunakan tenaga listrik, sehingga tidak perlu lagi membakarnya. Dibandingkan dengan motor kendaraan listrik yang lebih konvensional, pengaturan ini memiliki banyak manfaat. Pertama-tama, fakta bahwa roda tidak menyentuh jalan secara langsung berarti bahwa ia dapat bekerja lebih baik dalam cuaca buruk dan di medan yang tidak rata. Kedua, ia dapat meningkatkan jangkauan dan pengendalian secara drastis dengan mengurangi bobot kendaraan. Hal ini karena tidak bergantung pada baterai berkapasitas besar untuk mendapatkan tenaga. Di atas segalanya,
Mesin ini berpotensi memiliki dampak ekologis yang jauh lebih kecil daripada kendaraan listrik konvensional. Sistem propulsi yang mengurangi kebutuhan mineral seperti lithium dan kobalt untuk baterai mungkin merupakan kemenangan besar bagi keberlanjutan mengingat meningkatnya kekhawatiran atas pengadaannya. Masih banyak pekerjaan yang harus dilakukan sebelum kita dapat menilai kepraktisan teknologi ini. Kendala teknis dalam mengembangkan mesin jet listrik yang fungsional untuk digunakan dalam kendaraan sangat besar bahkan bagi Musk yang memiliki rekam jejak pencapaian yang terbukti. Apakah Musk mampu mewujudkan tujuan mulia ini atau akan selalu menjadi konsep yang mendahului zamannya? Potensi mesin ini yang mengubah permainan. Konsekuensi potensial bagi sektor otomotif dan sekitarnya sangat besar jika Elon Musk dan Tesla mampu menguasai teknologi mesin baru ini. Kendaraan listrik paling mutakhir dan bahkan mesin pembakaran internal berkinerja tinggi tertentu mungkin tidak dapat bersaing dengan pendekatan ini. Faktor kinerja menjadi yang utama. Akselerasi cepat kendaraan listrik sudah dikenal luas, tetapi menggabungkan sistem propulsa yang mengingatkan pada mesin jet dapat meningkatkan kinerjanya secara signifikan. Bayangkan Tesla yang dapat melaju hingga 60 mil per jam dalam waktu kurang dari 2 detik dan mempertahankan kecepatan itu sambil memberikan pengendaraan yang lebih nyaman dan aman. Masalah jangkauan menjadi masalah berikutnya. Jangkauan baterai kendaraan listrik yang terbatas menjadi salah satu kendala utama penggunaannya secara luas. Jangkauan mobil bertenaga gas masih jauh lebih besar daripada banyak kendaraan listrik, bahkan dengan semua peningkatan yang dilakukan pada kendaraan listrik. Namun, mesin baru Musk dapat mengatasi masalah ini dengan sistem propulsi yang lebih ringan dan lebih efisien, yang memberikan kendaraan listrik kemungkinan jangkauan yang melampaui apa yang telah diamati sejauh ini. Terakhir, mungkin ada konsekuensi besar bagi lingkungan. Kemenangan besar dalam perang melawan perubahan iklim mungkin sedang diupayakan jika mesin ini dapat mengurangi jejak karbon produksi kendaraan dan kebutuhan akan unsur tanah jarang. Karena teknologi ini dimodifikasi untuk penggunaan lain, teknologi ini berpotensi menghasilkan prosedur yang lebih ramah lingkungan di sektor lain seperti pengiriman dan penerbangan. Apakah Tesla akan menjadi satu-satunya perusahaan yang menggunakan teknologi inovatif ini atau perusahaan lain akan mengikutinya? Apakah ini bisa menjadi bencana bagi seluruh pasar kendaraan listrik? Selain menjadi penemuan Tesla lainnya, mesin baru Elon Musk menimbulkan ancaman serius bagi seluruh pasar kendaraan listrik. Perusahaan mobil lain telah bekerja keras untuk meningkatkan produk kendaraan listrik dan teknologi baterai mereka dalam upaya untuk mengejar Tesla. Produsen mobil besar telah menempuh jalan panjang dalam memproduksi kendaraan listrik yang terjangkau termasuk General Motors, Ford, dan Volkswagen. Namun, Musk mungkin dapat mengungguli pesaingnya dengan mesin baru ini, yang akan membuat produsen kendaraan listrik konvensional merasa khawatir. Peningkatan mesin ini berpotensi membuat sistem motor listrik yang ada menjadi usang jika memenuhi klaimnya akan jangkauan yang lebih jauh, kecepatan yang lebih tinggi, dan konsumsi energi yang lebih sedikit. Apa yang akan terjadi dengan bisnis yang telah menginvestasikan miliaran dolar untuk menciptakan kendaraan listrik bertenaga baterai lithium-ion mereka sendiri? Perubahan paradigma semacam ini dapat membuat perusahaan mobil lain mengevaluasi ulang seluruh strategi mereka untuk mengembangkan kendaraan listrik. Lebih jauh lagi, mesin revolusioner yang dikembangkan oleh Musk berpotensi mengguncang inti rantai pasokan kendaraan listrik. Logam tanah jarang seperti nikel, kobalt, dan lithium ditambang dengan cara yang merusak ekologi dan nilai pasarnya sangat tidak dapat diprediksi, tetapi sangat diperlukan dalam produksi baterai. Mesin ini memiliki kemampuan untuk membebaskan pasar kendaraan listrik dari cengkeraman bahan-bahan ini dengan menurunkan atau menghilangkan kebutuhannya sama sekali. Namun, dapatkah perusahaan mobil mapan mengimbangi kemajuan teknologi Musk yang pesat atau mereka akan kewalahan? Kemana ini memengaruhi penggunaan energi? Mesin baru Elon Musk mungkin memiliki efek mendalam pada penggunaan daya, yang merupakan salah satu fiturnya yang paling inovatif. Meskipun lebih unggul dari pendahulunya yang bertenaga gas, kendaraan listrik modern masih perlu ditingkatkan dalam hal efisiensi pengisian daya dan konsumsi daya. Karena butuh waktu lama untuk mengisi daya kendaraan hingga kapasitas penuh, banyak pengemudi merasa bahwa perjalanan jauh memerlukan perencanaan yang cermat terkait tempat pengisian daya. Semua itu mungkin berubah dengan mesin baru Musk. Mungkin ada penurunan drastis dalam jumlah energi yang dibutuhkan untuk menggerakkan kendaraan jika sistem propulsi lebih ringan dan lebih efisien. Ini menghilangkan dua kendala utama terhadap meluasnya penggunaan kendaraan listrik. Waktu pengisian daya yang lama dan jangkauan terbatas dengan skala pengisian daya. Musk memiliki tujuan yang lebih besar untuk energi berkelanjutan dan mesin ini mungkin sangat cocok dengannya. Sistem loop tertutup di mana kendaraan mengonsumsi energi yang jauh lebih sedikit dan energi tersebut diperoleh dari sumber yang dapat
Diperbarui dapat dibuat jika produk tenaga surya dan solusi penyimpanan. Baterai Tesla dapat dengan mudah diintegrasikan dengan teknologi propulsi baru ini. Di masa depan hipotetis ini, semua moda transportasi bertenaga listrik dan sepenuhnya menggunakan energi terbarukan. Kekhawatiran lain yang lebih umum adalah apakah teknologi mesin ini memiliki potensi aplikasi di luar mobil atau tidak. Pesawat terbang, kapal, dan bahkan mungkin perjalanan luar angkasa dapat diuntungkan darinya jika teknologi ini secanggih yang diklaim Musk. Gagasan untuk mengangkut orang dan barang ke seluruh dunia dapat diubah secara radikal oleh kemungkinan efisiensi energi yang lebih besar dalam skala global. Apakah mesin ini akan menjadi bagian yang hilang yang pada akhirnya memungkinkan kita mencapai masa depan energi yang berkelanjutan, atau apakah kita akan mendapatkan beberapa kejutan atau peran yang akan dimainkan oleh pelanggan? Kekhawatiran utama dengan mesin baru ini adalah reaksi masyarakat umum terhadap perubahan yang radikal tersebut. Banyak konsumen memandang kendaraan Tesla sebagai lambang pencapaian teknologi modern dan status sosial, dan merek tersebut telah mengumpulkan pengikut yang setia sebagai hasilnya. Namun, mesin ini sangat berbeda dari teknologi EV konvensional yang biasa digunakan oleh pembeli. Jika menyangkut sesuatu yang intim dan penting seperti transportasi, selalu ada bahaya yang terkait dengan pengenalan produk baru yang revolusioner. Ketika mencoba teknologi baru, konsumen tentu saja waspada, terutama jika menyangkut pilihan yang belum terbukti atau tidak dikenal. Orang-orang yang terbiasa mengendarai kendaraan listrik atau kendaraan bertenaga gas akan cenderung bersikap skeptis terhadap mesin baru Musk, meskipun ia memiliki sejarah merilis teknologi inovatif. Namun, Musk punya bakat untuk membuat orang bersemangat dengan penemuannya, dan ia sering mengubah para pengadopsi awal menjadi pendukung setiap produknya. Banyak pemilik Tesla akan memanfaatkan kesempatan untuk mengikuti gelombang teknologi berikutnya karena mereka bersemangat tentang kendaraan listrik dan tujuan merek tersebut. Jadi, masih harus dilihat apakah mesin ini akan dipandang sebagai kemajuan yang luar biasa atau risiko yang tidak perlu. Pembeli perlu diyakinkan bahwa mesin inovatif ini lebih dari sekadar tren sesaat dan merupakan peningkatan nyata atas produk pesaing. Akankah orang bersemangat mengadopsi perubahan drastis seperti itu? Atau akankah mesin baru ini menarik perhatian mereka seperti inovasi Tesla sebelumnya? Pengubah rantai pasokan inovasi mesin Tesla. Kemungkinan transformasi rantai pasokan yang melibatkan mobil listrik adalah salah satu hasil yang kurang diantisipasi dari mesin baru Tesla yang revolusioner. Peningkatan kinerja kendaraan hanyalah sebagian dari ceritanya. Mengalihkan fokus ke pengembangan, distribusi, dan pemeliharaan kendaraan listrik dapat berdampak luas bagi berbagai sektor seperti pertambangan manufacture, dan logistik. Tentu saja, baterai merupakan bagian penting dari kendaraan listrik. Penggunaan elemen langka seperti nikel, kobalt, dan lithium telah membuat baterai kendaraan listrik menjadi mahal dan tidak praktis di masa lalu. Kekhawatiran tentang keberlanjutan dan sumber yang etis muncul dari fakta bahwa bahan-bahan ini sering dibeli dari negara-negara dengan standar lingkungan yang longgar dan kesulitan geopolitik yang rumit selain harganya mahal. Namun, dengan meningkatkan efisiensi energi dan performa kendaraan, teknologi mesin baru Tesla memiliki kemampuan untuk mengurangi beban baterai, yang dapat menyebabkan pengurangan substansial dalam penggunaan mineral penting ini. Hal ini berpotensi menyebabkan perubahan signifikan dalam metode penambangan di seluruh dunia. Industri pertambangan mungkin harus mengubah arah atau memunculkan ide-ide baru jika Tesla terus merevolusi penyimpanan energi dan mesin baru tersebut mengurangi penggunaan baterai. Ada kemungkinan bahwa inovasi Tesla dapat meningkatkan permintaan akan material baru yang dapat menyebabkan para pemasok memikirkan kembali rantai pasokan mereka, menerapkan teknologi yang lebih ramah lingkungan, atau bahkan mulai mencari alternatif yang lebih berkelanjutan. Selain itu, perubahan dapat dilakukan pada proses perakitan dan produksi mobil. Produksi kendaraan tradisional telah terganggu oleh teknik produksi inovatif Tesla yang menggabungkan gigafactory. Mesin baru tersebut dapat membantu Tesla memangkas biaya dan pemborosan lebih jauh dalam proses produksi. Masa pakai yang lebih lama dengan lebih sedikit perbaikan atau penggantian yang diperlukan mungkin dapat dicapai dengan komponen yang lebih efisien dan tahan lama. Dengan membuat mobil yang tahan lama dan membutuhkan lebih sedikit perawatan, kemajuan ini akan merevolusi kepemilikan mobil. Hal ini sangat berbeda dengan kendaraan bertenaga gas standar, yang memerlukan pemeriksaan dan penggantian suku cadang secara berkala. Mesin baru dari Tesla mungkin memengaruhi logistik dan distribusi sama seperti proses produksi. Sebagai hasil dari peningkatan kinerja, efisiensi, dan jangkauan, stasiun pengisian daya yang lebih sedikit mungkin diperlukan, yang memfasilitasi adopsi kendaraan listrik di daerah dengan infrastruktur yang tidak memadai.
Untuk lebih mengurangi harga dan meningkatkan aksesibilitas, pemerintah dan perusahaan mobil dapat mempertimbangkan kembali pendekatan mereka terhadap jaringan pengisian daya dan distribusi suku cadang kendaraan listrik. Kemajuan rantai pasokan ini juga dapat berkontribusi pada pengembangan jaringan kendaraan otonom yang memerlukan sedikit atau tidak ada campur tangan manusia untuk pengiriman dan pemeliharaan. Karena Tesla terus mendorong batasan teknologi mengemudi otonom. Saat Tesla merevolusi tidak hanya mobilnya, tetapi juga ekosistem yang mendukungnya, teknologi logistik baru, kecerdasan buatan, dan robotika mungkin menjadi pusat perhatian. Namun, mengingat inovasi ini, orang harus bertanya-tanya apakah rantai pasokan dunia dapat menyamai kecepatan penemuan Tesla yang cepat. Setelah revolusi pasar kendaraan listrik Tesla, akankah sektor-sektor yang bergantung pada status quo mampu bertahan? Atau akankah mereka tersingkir? Mesin baru ini lebih dari sekadar penyempurnaan mobil. Ia memiliki potensi untuk merevolusi seluruh infrastruktur kendaraan listrik yang berdampak pada pertambangan, transportasi, dan manufaktur dalam skala dunia. Di masa depan di mana keberlanjutan dan kemajuan teknologi membentuk kembali seluruh rantai pasokan, apakah terobosan ini memegang kuncinya? Efek potensial pada pasar internasional, keberhasilan berkelanjutan Tesla bergantung pada jangkauan globalnya, khususnya di kawasan seperti India dan China, meskipun bisnis tersebut telah menjadi peserta dominan di pasar AS dan Eropa. Produsen lokal di kedua sektor tersebut memperoleh keuntungan besar dalam pembuatan kendaraan listrik yang terjangkau dan berkinerja tinggi, yang membuat industri kendaraan listrik sangat kompetitif. Produsen kendaraan listrik China NIO dan BYD telah membuat langkah besar dalam beberapa tahun terakhir, dan negara tersebut telah menghabiskan banyak uang untuk menjadi pemimpin industri. Bisnis-bisnis ini telah berinovasi sendiri dan menuai hasil dari pendanaan pemerintah yang besar untuk teknologi ramah lingkungan. Tesla mungkin memperoleh keuntungan yang dibutuhkannya untuk lebih mendominasi pasar-pasar penting ini jika mesin baru Musk sama revolusionernya dengan yang dikatakannya, tapi ada juga kendala besar. Penerimaan internasional terhadap mesin baru Tesla bergantung pada sejumlah faktor, termasuk peraturan pemerintah, daya saing lokal, dan kendala rantai pasokan. Teknologi inovatif ini harus menunjukkan skalabilitas dan keterjangkauannya untuk menarik minat konsumen di negara-negara seperti India, di mana biaya merupakan isu utama. Industri yang berpotensi terpengaruh termasuk pasar energi global serta mobil penumpang. Peralihan dari bahan bakar fosil mungkin akan dipercepat oleh mesin baru Musk, yang akan bertepatan dengan meningkatnya minat negara-negara terhadap energi terbarukan dan teknologi ramah lingkungan. Karena negara-negara mendekati infrastruktur energi mereka dapat dibentuk ulang jika mesin ini mengurangi kebutuhan energinya, yang dapat menyebabkan perubahan tak terduga dalam kebutuhan akan sumber daya terbarukan. Apakah mesin baru Musk akan menempatkan Tesla pada posisi dominan di seluruh dunia atau akankah pesaing dari negara lain melawan? Konsekuensi bagi para pesaing Tesla, yaitu tetap berada di depan para pesaing yang bersaing untuk mendapatkan bagian dari pasar kendaraan listrik yang sedang berkembang, selalu menjadi kendala utama bagi Tesla, Rivian, Lucid Motors, dan produsen mapan lainnya seperti Ford dan GM telah meningkatkan permainan mereka untuk menciptakan kendaraan listrik berperforma tinggi yang dapat bersaing dengan produk Tesla. Mesin baru dari Elon Musk memiliki kemampuan untuk membuat perusahaan-perusahaan ini mengejarnya. Para pesaing Tesla mungkin akan mengevaluasi ulang rencana mereka sehubungan dengan hadirnya teknologi baru ini dan berapa mungkin merasa tertekan untuk berinvestasi dalam sistem propulsi yang sama inovatifnya untuk mengimbangi persaingan. Perusahaan mobil tradisional mungkin merasa hal ini sangat sulit diterima dengan pesaing jika mereka tiba-tiba beralih ke sistem propulsi yang sama sekali berbeda, yang akan menggagalkan semua ambisi masa depan mereka. Situasinya mungkin jauh lebih genting bagi perusahaan rintisan kendaraan listrik yang lebih muda. Sejumlah perusahaan seperti Rivian dan Lucid Motors telah menaruh harapan mereka pada kendaraan listrik premium Tesla. Bisnis-bisnis ini mungkin akan kesulitan untuk tetap kompetitif jika mesin Musk terbukti lebih efisien, lebih cepat, dan memiliki jangkauan lebih jauh daripada kendaraan mereka. Akankah para pesaing Tesla mampu mengimbangi pasar yang terus berkembang atau akankah inovasi terbaru Musk membuat mereka berjuang keras untuk mengejar ketertinggalan? Bagaimana mesin baru Musk akan memengaruhi lingkungan? Kemungkinan bahwa kendaraan listrik Tesla dapat membantu mengurangi pemanasan global telah lama menjadi nilai jual utama bagi produk-produk perusahaan tersebut. Pengembangan teknologi yang lebih ramah lingkungan menjadi sangat penting saat dunia beralih ke energi berkelanjutan. Namun, seberapa burukkah dampak mesin baru Musk terhadap planet ini? Meskipun kendaraan listrik konvensional jauh lebih aman bagi lingkungan daripada kendaraan bertenaga gas, kendaraan ini tetap meninggalkan jejak karena ekstraksi komponen baterai seperti nikel, kobalt, dan lithium.
Ada potensi tinggi untuk kerusakan lingkungan yang substansial karena sifat intensif sumber daya dari ekstraksi dan pemrosesan komponen ini. Pengurangan ketergantungan pada bahan-bahan ini dapat dicapai melalui mesin revolusioner Musk yang merevolusi penyimpanan dan pemanfaatan energi dalam kendaraan. Keuntungan lingkungan yang besar dapat diperoleh dari kemampuan mesin baru ini untuk menyingkirkan baterai lithium-ion konvensional sama sekali atau mengurangi ukuran dan kompleksitasnya secara drastis. Mesin ini berpotensi mengurangi kebutuhan akan bahan tanah jarang dan memangkas penggunaan energi kendaraan listrik secara umum, sehingga membuatnya lebih ramah lingkungan. Mesin baru ini juga mungkin lebih cocok untuk dipadukan dengan teknologi ramah lingkungan yang semakin penting seiring dunia beralih ke tenaga angin dan matahari. Bersama-sama, mesin baru ini ditambah penawaran tenaga surya Tesla saat ini, termasuk panel dan baterai dinding listrik, dapat membentuk sistem energi yang lengkap dan berkelanjutan. Namun, kita masih perlu memikirkan beberapa hal. Apa saja dampak yang akan ditimbulkan oleh pembuatan mesin baru ini terhadap penggunaan sumber daya dan limbah? Bahan baru apa yang mungkin dibutuhkan untuk membuatnya? Dan apa saja konsekuensinya terhadap lingkungan jika produksi ditingkatkan ke skala besar? Apakah mesin baru Musk akan mengantarkan masa depan yang lebih ramah lingkungan? Atau apakah mesin tersebut akan menimbulkan biaya lingkungannya sendiri? Mengatasi hambatan regulasi dengan bantuan pemerintah? Lanskap regulasi tempat Tesla bekerja seringkali menjadi hambatan besar, meskipun Elon Musk telah lama mendukung pelanggaran norma dan mendorong batasan. Mungkinkah Tesla menghadapi kendala regulasi saat memperkenalkan mesin pengubah permainannya ke pasar kendaraan listrik? Di Amerika Serikat, Tesla menghadapi kendala dari peraturan federal dan negara bagian yang cenderung lebih memihak model dealer konvensional dan produsen mobil Mesin. Misalnya, karena regulasi di beberapa wilayah hukum yang melarang penjualan langsung ke konsumen, Tesla harus berinovasi untuk menjual mobilnya. Saat otoritas mengevaluasi keamanan, efisiensi, dan dampak lingkungan dari teknologi baru tersebut, mesin Musk berikutnya diharapkan akan menghadapi pemeriksaan yang serupa. Dalam skala global, lingkungan regulasi jauh lebih rumit. Dengan mengadaptasi produknya untuk memenuhi kriteria lingkungan yang ketat yang ditetapkan oleh Uni Eropa, Tesla telah mencapai kemajuan yang cukup besar di kawasan dengan beberapa regulasi emisi terketat di dunia. Namun, jika Tesla memperkenalkan sistem propulsi yang sama sekali baru, kemungkinan besar akan menghadapi serangkaian tinjauan regulasi. Akibatnya, perusahaan harus bekerja sama erat dengan pemerintah untuk menjamin bahwa mesin baru tersebut memenuhi atau melampaui persyaratan saat ini. Sisi sebaliknya adalah bahwa kendaraan listrik dan teknologi ramah lingkungan mendapatkan dukungan dari pemerintah di seluruh dunia. Beberapa negara dengan cepat mengikuti jejak Norwegia dan Belanda, yang telah menetapkan rencana ambisius untuk menghilangkan mobil bertenaga gas sama sekali. Upaya nasional untuk mengurangi dampaknya terhadap lingkungan mungkin akan menjadi keuntungan bagi mesin baru Musk asalkan pemerintah menawarkan subsidi dan insentif yang sesuai. Akankah negara-negara menerima teknologi inovatif ini sebagai sarana untuk mencapai tujuan energi hijau mereka? Atau akankah hambatan regulasi menghalangi kemajuan Tesla? Ambisi Elon Musk jauh melampaui industri otomotif. Kini setelah mesin baru ini tersedia, mesin ini dapat digunakan untuk berbagai keperluan, tidak hanya untuk mobil, tetapi juga berpotensi membuka wawasan baru di berbagai bidang seperti perjalanan luar angkasa, transportasi umum, dan penerbangan. Teknologi ini tentu layak untuk diteliti. Musk telah lama berbicara tentang keinginannya untuk membangun sistem transportasi yang sangat efisien sehingga dapat mengubah cara orang bepergian keliling dunia. Di antara upayanya yang sedang berlangsung adalah Hyperloop, sebuah konsep transportasi ultra cepat yang menggunakan tabung vakum untuk mengangkut orang dengan kecepatan yang belum pernah terjadi sebelumnya. Mungkinkah mesin inovatif ini membuka jalan bagi Hyperloop untuk menjadi kenyataan? Bisnis penerbangan, seperti transportasi darat, ship untuk berubah. Meskipun pesawat listrik masih dalam tahap awal pengembangan, mesin baru Musk berpotensi mempercepat kemajuannya. Meskipun efisiensi sistem propulsi pesawat listrik saat ini kurang, hal ini mungkin berubah dengan teknologi baterai yang lebih baik, menjadikan pesawat listrik pesaing nyata bagi jet berbahan bakar fosil. Potensi mesin revolusioner ini untuk merevolusi perjalanan luar angkasa sangat besar. Langkah besar berikutnya dalam perjalanan luar angkasa bisa jadi adalah mesin terobosan, dan SpaceX milik Musk sudah berada di garis depan eksplorasi luar angkasa swasta. Pencapaian tujuan jangka panjang Musk untuk menjajah Mars mungkin bergantung pada kemampuan teknologi ini untuk meningkatkan efisiensi dan mengurangi penggunaan energi. Mungkinkah mesin baru ini dapat membuka jalan bagi inovasi transportasi yang memungkinkan kita bepergian tidak hanya mengelilingi planet ini, tetapi juga melampauinya? Waktu terus berjalan. Waktu adalah variabel yang tidak pasti. Meskipun mesin baru Elon Musk dapat menimbulkan gejolak di pasar kendaraan listrik dan sekitarnya.
Membangun teknologi yang mengubah permainan bukanlah tugas yang mudah, dan lamanya waktu yang dibutuhkan untuk memasarkannya dapat menentukan seberapa suksesnya. Meskipun Tesla terkenal dengan penemuannya yang sangat cepat, perusahaan tersebut pernah mengalami kemunduran saat merilis teknologi baru di masa lalu. Waktu pengembangan untuk produk Tesla terkenal lebih lama dari yang diharapkan. Misalnya, Cybertruck dan Tesla Roadster mengalami beberapa kali penundaan. Meskipun demikian, Tesla telah memenuhi sebagian besar janjinya. Waktu adalah hal terpenting dalam sektor kendaraan listrik. Sejumlah pesaing Musk di industri mobil juga aktif berupaya meningkatkan teknologi baterai, kendaraan otonom, dan desain kendaraan. Bahkan, mereka membuat langkah besar di bidang-bidang ini. Pesaing yang bergerak lebih cepat mungkin akan mengejar Tesla jika menunda peluncuran mesin baru ini. Selain itu, orang-orang memiliki ekspektasi yang lebih besar dari sebelumnya. Sikap skeptis akan menyelimuti pernyataan ambisius Musk mengenai kemampuan mesin baru. Ini kecuali Tesla dapat memproduksi kendaraan yang berfungsi dalam jangka waktu yang wajar. Harga saham dan posisi pasar Tesla dapat terpengaruh oleh penundaan, jadi investor juga akan mencermati situasi ini. Mungkinkah Musk dan timnya di Tesla meluncurkan mesin inovatif ini sebelum pesaing mereka melakukannya? Jika tidak, apakah penundaan akan mempersulit mereka untuk tetap menjadi yang terdepan? Inovasi Tesla dan akibatnya. Dalam hal bisnis, Tesla tidak pernah menjadi perusahaan yang bermain sesuai aturan. Sepanjang sejarahnya, Tesla tanpa henti menentang kebijaksanaan konvensional, pertama sebagai pengubah permainan dalam bisnis mobil, dan sekarang sebagai pelopor industri dalam teknologi ramah lingkungan. Mesin revolusioner yang dikembangkan oleh Elon Musk merupakan yang terbaru. Dalam serangkaian kemajuan yang memungkinkan Tesla merevolusi sektor transportasi, namun, mesin ini berpotensi menjadi lebih dari sekadar produk. Mesin ini dapat memperkuat posisi Tesla sebagai pelopor dalam teknologi mobil listrik dan pengubah permainan dalam pemahaman kita tentang energi, transportasi, dan keberlanjutan lingkungan. Jika mesin baru ini terbukti efektif, ia berpotensi menjadi standar emas untuk transportasi ramah lingkungan, dengan perusahaan mobil lain berlomba-lomba menyamainya dalam hal efisiensi dan kinerja. Di luar industri otomotif, Tesla berpotensi merevolusi transportasi, perjalanan luar angkasa, dan mungkin industri penerbangan dan pengiriman. Bagi Elon Musk, masa depan bukanlah tentang membuat mobil, melainkan tentang menciptakan dunia di mana inovasi dan energi berkelanjutan saling melengkapi. Mesin baru ini berpotensi menjadi pengubah permainan yang membuka tujuan tersebut, tidak hanya untuk Tesla, tetapi untuk semua orang. Akankah mesin ini dilihat sebagai terobosan inovatif yang membentuk warisan Tesla, atau hanya akan menjadi bagian lain dari upaya berkelanjutan perusahaan untuk mengubah keadaan? Rencana masa depan Tesla. Mesin baru Elon Musk membuat masa depan Tesla tampak lebih menarik. Namun, ada banyak kemungkinan dan hambatan yang harus diatasi di masa mendatang, seperti halnya penemuan revolusioner lainnya. Bagaimana Tesla berencana untuk memperkenalkan teknologi baru ini ke pasar? Apakah ia dapat mempertahankan posisi dominannya di pasar kendaraan listrik, atau apakah para pesaingnya pada akhirnya akan menyusulnya? Di masa mendatang, keberhasilan Tesla akan bergantung pada kapasitasnya untuk memenuhi potensi mesin revolusioner ini sambil tetap mempertahankan reputasinya sebagai perusahaan yang berinovasi di bidang lain. Dengan berbagai proyek yang mencakup kendaraan otonom dan penyimpanan energi, Tesla berada pada posisi yang tepat untuk memengaruhi tren transportasi dan energi di masa mendatang. Kemampuan Tesla untuk mewujudkan rencana ambisius Elon Musk akan menentukan nasib perusahaan. Baik itu mengembangkan jaringan energi berkelanjutan, mengirim orang ke Mars, atau membentuk kembali transportasi dengan mesin revolusioner ini, satu hal yang pasti, perjalanan Tesla masih jauh dari selesai. Kapan Tesla berencana untuk mengambil langkah selanjutnya? Dan bagaimana hal itu akan memengaruhi inovasi dan teknologi di masa mendatang? Era baru akan segera dimulai. Mesin baru Elon Musk mungkin akan merevolusi seluruh industri, seperti yang telah kita bahas secara mendalam dalam naskah ini. Terobosan ini berpotensi untuk merevolusi pemikiran mobil listrik serta energi, transportasi, dan pasar internasional. Ini mungkin menjadi titik balik yang mendorong Tesla dan dunia menuju era yang lebih berkelanjutan dan berteknologi maju. Tekanan semakin meningkat dan persaingan semakin ketat, tetapi Elon Musk adalah satu-satunya yang dapat memenuhi janjinya akan mesin yang inovatif. Musk membangun kembali status Tesla sebagai pemimpin industri dalam inovasi dengan teknologi baru ini, dan rekam jejaknya berbicara sendiri. Jadi, bagaimana menurut Anda? Apakah mesin baru ini akan menghancurkan seluruh industri kendaraan listrik seperti yang kita ketahui? Atau ini hanya awal dari sesuatu yang lebih besar? Pastikan untuk meninggalkan pendapat Anda di kolom komentar. Dan jika Anda menikmati pembahasan mendalam ini, lihat video kami yang lain tentang inovasi inovatif Tesla. Terima kasih sudah menonton.